Hello. Bakal na mo na, sir. Ha? Bakal na mo na. Ano? Wala naman siyang tinda. Ubus na, sir. Bakit nga, sir? Hindi naman kumakain yung mga kasama ko niyan. Ikaw na sana, sir. Ha? Ibigay mo sa amin, sir, yung dalawa. Hindi, sir. Hmm? Gapon ka ba, sir? No, ano? Matamis. Anong pangalan yan? Sweet corn. Sweet corn. Kaya sir, tinawag na sweet kasi matamis. Kasi tamis ng pag-ibig. Hindi. Mahal. Gano'n kamahal? Ano, sir? Labing 100%. Pwede 200. Pwede, sir. Mahal man. Mahal ako, sir. Basta, sir, pampagwapo sa dito, sir. Tsaka, sir, pampataas, sir. Ano? Pampataas ng ano? Pag-ibig, sir. Kaninong pag-ibig? Doon, sir. Sir, yes, sir. Kasi kainit, sir. Dapat 400. Ano, sir? 135. Ha? 135. At Ano ba rin ako? 135. Sir, nasa kuya, sir. Magpara tutuko ang camera mo, sir. Baka ano man yan. Hilaw. Sure ka, sir. Hinog na yan, hinog na. Di man, sir. Luto sana ini, Ah. sir. Paano, sir? Plus, Ay, halat ligod, sir. Ako na ligod, sir. Ano yan? Pili, may kasero na magayon. Kasing gayon ni ma'am. Pili na kasero. Sige lang, sir. Hindi. tagasain ka mo. Sa baba pa po, sir. Sa baba? Maglalakad pa kayo baba? Minsan. Ingat kayo. Sir. Okay na, ito na to. Okay na Sir, to. happy summer day, sir. Ano? Happy summer. Oh, summer. Umuulan, summer. Sir, rainy day. Laging umulan dito? Sir. Kahapon umulan dito. Oh, sir. Sir. Ah, lagi dito umulan? Ilang araw naman, sir, hindi umulan. Hmm. Sir, Anong happy pangalan mo? summer day. Kulin, sir. Kulin, hi Kulin. Mayra. Oh, hi Mayra. Oh, ingat kayo ha. Sir, happy summer day. Oh, happy summer din nga. Magkita tayo ulit.